Унутханса. Халимат хаджи, шо бир айт, ма динде къобуз сокъгъан гюнахды, сахнагъа чыгъып джырлагъан гюнахды деген, ол дин китаплада джазылыпмыды алай? Энди ол дин китаплада, къалай эсе да, мени джюрегим айтханы, адам сагъышха кесин иймей, кесин инджитмейин, ол джарыкълыкъны да заманчыгъында къууандырып кесини джюрегин, аны гюнахы барды деп билмейме. Анагъа сюймеклик, ата джуртунга сюймеклик. Аланы аузунг бла сёлешип, дуниягъа белгили этсенг, наоборот, мен аны сууапха санайма. Аналагъа къаллай джырла этилелле, аталагъа къаллай джырла этилелле. Аланы этмесенг, сёлешмесенг, джырламасанг, турлукъду да, бири да айтылмайын. Кишини джюрегинде да къууанч болмай турлукъду. Адамланы джюреклерине къууанч берген сууап тюлмю? Тюз айтаса. Джырды, тилни сакъларыкъ джырды. Джырла сюйдюрюп, сабий гитче заманындан башлап, джыр бла юренеди. Миллетлигинги тутхан да джырынгды да, макъамынг. Ненча джылла болгъан джырла барла ма бусагъатда. Эски джырладан айтчы бир-эки. Кечерукъланы Къарамуссаны джыры затда. Къайда, Аллах, къаллай, багъалы джамагъат, Халимат хаджи Семенледен болгъанлыкъгъа, анасы мени эгечимди. Кечерукъланы атын айт. Османны къызыды анам. Атын айт. Османны къызындан. Гезам. Гезам. Османны къызы Гезам. Гезам. Джангыз къыз болгъанды, юч къарнашы болгъан. Шо энди эски инарладан, джырладан бир зат айтамыса? Энди анам. Эсинге тюшген. Немеледен не айтайым, билмейме. Да, эсинге бир зат тюшюр. Бир талай джырдан бир зат. Анда Уллу Къарачайда кёп затланы айтыучан эди анам да, эсимде къалмай. Ма эсиме тюшмейди бусагъатдан сора. Неме эте эди ол, анасы, атасы бла къарнашын эбзеле ёлтюргенден сора харип мугур ёсгенди да анам. Сора ол сагъатда ары дери кёргенчиге, ол 16 джылында ёлтюргенле да харип анамы. Ах, ол сагъатда. Сора саулай Кечерукълары тукъумубуз келип, къыш ай эртде эди, топ арбала деп, эки уллу чархы бла бир арба. Ол топ арба деп неге айталла? Эки чархы болгъан, ма ол уллу чархы. Сора энди къарнашынга сауду деп, Семенланы Къази хаджиге чыгъып соргъан эм да, дейди. И бизни арбазыбызны, юйлерибизни, бауларыбызны нек джыялла? Къази хаджи, сорама да, киши джукъ айтмайды. Сен биле эсенг, бир айт деп чыкъдым да, дейди. Къази хаджи былай атны арылына да ие эди, артына да тарта эди. Тоба, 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 тоба деп алай да айта эди да, сора да: «Къызчыкъ, малларыгъызны эбзеле сюргендиле, дейле. Къарнашым саумуду, Умар саумуду?» — деп, эм алгъа Умарны айтдым да, «Умар сауду, дейле, атанг къарыусуз деп алай айталла», — деп кетди, дейди. Сора бир заманда, былай мирала болгъан заманда, арбазны топ арба кирип келди, дейди. Эки сал агъач топ арбада. Сора ол Советский Союз тюшюп бошамай, царский Россия кетип бошамагъан джылла болгъанла. Алай джылап болгъаным, былай бир розовый атлес чепкеним бар эди, дейди. Юсюмде чепкеним къолан болуп, бурну къанап тургъанды да, джылап. Сора бир заманда бир столчукъланы кийирдиле юйге, дейди. Сора Кечерукъланы туугъан кирди, дейди. «Къызчыкъ, джукъ айтма, была закон джанындан келгендиле, была джаргъан этерикле», — деди да, дейди. Хы, эбзеле да джанларын алып, гяуурла да туурап. Дедим да, кётюрдюм да ол столчукъланы, чыгъардым да эшикге атдым, дейдим, дейди. Ой, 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 бизни къурутду энди, закон къурутду, деди да, туугъан да бир да бир къыйналды, дейди. Ол адамла экинчи юйге кирип да кюрешмедиле, кетдиле, дейди. Ол къарнашы чуа бир аман бек тарала эди, харип, ол Умар деп. 17 джылында ёлтюргенле да. Сора бауларыбызда къозула къалгъан элле да, дейди. Къозуланы къоюп, сюрюп кетген элле, дейди, къойланы. Сора ол къозула къычырып тебреселе, дейди. Сиз да ёксюз, мен да ёксюз дейем да, дейди, алагъа къошулуп джылайем, дейди. Анна джарлала айта эди. Энди мени къарт атам бла Ильяс бла сени къарт атанг, Кечерукъладан ким эди аты? Осман. Къарнашла болгъанла, не? Осман, хоу. Хы, машалла. Осман. Неме, эгечим барды. Атам эгечимден туугъан Гокка деп, Текеледен. Алай ушайса, а кёзлерибиз бирча экибизни да. Былай кюнде къарагъанма да, бир ариу кёк кёзлеринг бар. Да не этериксе, джашау кёпню сынатханды бизге. Алай кетгенле джашаула. Не инар, не кюу эсинге тюше эсе, айтсанг а, джаным, къобузсуз. Кетдик, бурун заманда. Давай. Бурун заманда, ол алай къарнашын да, атасын да бирде ёлтюрюп кетгенлеринде, джашагъан ёмюрюнде ол кюу макъам бла айтханлай, Артыбыз да чегет, аллыбыз да чегет, къара чегетге къарасам, къарнашчыкъларынга ырысла дейдиле, онгарны айтып джыласам. Къарнашларыма ырыслар эдим. Бирге ёлген къарнашыма не этейим? Ой, былай термилип тургъандан эсе, ызынгдан берип кетейим деп, къарнашына алайда таралай эди харип ання. Кечерукълар десе уа, дунияда кечерукъладан сора киши джашамагъанча алай къууана эди харип. Бизде кечерукълада дейди да кеси да, джарлы. Аллах рахмат этсин. Сау бол.